Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Indo. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Nabaliki parakai adisingenna watakkaleta maneng. Iya. Iya, sukkuruki mappoji engkaki siruntuk iye de essoe. Esso nagero, Indo. Essona naseng Kammisi, iye, tanggala 22 uleng 10 tahun 2021. Oh iya, kebetulan naseng iye de essoe bertepatan dengan Sumpah Pemuda, iya, di. Indo. Iya, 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 iya. Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. Jadi, untuk sininna saudagar e, terutama idi naseng warga negara Indonesia, ya, selamat memperingati Hari Sumpah Pemuda. Khususnya untuk pemuda-pemuda, ya, pemuda-pemudi yang ada di Indonesia. Pemuda-pemudi, ya. Sumpah Pemuda 28 Oktober 2021. Jadi, lokaki naseng mai lanjutkangngi naseng erodo prestasinna pahlawatta. Iya. Iya, perjuanganna. Iya, lanjutkangngi naseng perjuanganna melalui prestasi-prestasinna. Iya, tongeng, Indo. Untuk erodo kemajuanna rekeng iye de negara tercinta te negara Indonesia di, Indo. Iya, supaya erodo masa depanna matu Indonesia. Wah. Iya. Wih, di, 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 di. Tappa masa depan di? Iya, masa depan. Apa nakan iye de pemuda-pemudina merupakan bibit-bibitna narekeng iye de Indonesia untuk supaya lebih baik i matu, lebih baik ke depan. Jadi, lokani memang siddiki rekeng. Iya, massiddiki. Iya, massiddiki rekeng bangung iye de Indonesia. Pada naseng kata-katana Soekarno, Indo. Makkedaga? Makkeda, "Berikanlah saya 10 orang tua, maka saya akan mengangkat agar gunung agar, Indo." Gunung aga? Gunung Merapi? Tania, Gunung Rinjani karo. Kenapa? Tapi berikan saya satu pemuda, maka saya akan guncangkan dunia. Wih, kata-katana, Indo. Kata-katana, oh, berarti nako 10 reke tomatoa, naulle reke make seddi bulu. Seddi bulu reke di nako 10 tomatoa. Tapi nako siddi mi rekeng ede kallolo ga. Atau makkun aga sana bahasa anak dara ga, pokokna pemuda-pemudi, nagoncangkangngi gai dunia. Wih, de, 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 de. Iya, iya, iya. Jadi, sekali lagi di, selamat memperingati Hari Sumpah Pemuda, 28 Oktober 2021. Semoga ya de pemuda-pemudi Indonesia, iya. Aga, Indo, harapatta idi apa na idi kasi matoa-toa ni, he. Matoa-toa na ya, Indo. Matoa-toa. Oh iya, di, pa Indo-Indo toni pale di. Tapi yulle ro marengi saran untuk pemuda-pemudi ya, Indo. Iya, agaro, agaro. Idi na yolo, Indo. Apa iya situ do? Iya. Jadi, agaro do, Indo, apa nana kan iya direke seddi satu kemajuan dari bangsa Indonesia ini terletak dari pemudanya. Iya, iya, jadi, untuk pemuda-pemudi narekeng ede, meraga reke carana untuk ede mempertahankan on ero do prestasi-prestasinna, Indo. Iya, aja nata tinro mi bawa taisseng. Anre tinro, iya, pada Indo Kallong ya. Sibawa Indo Cenning, iya, aja lalo. Untuk coba-coba ya ro. Untuk laba ni masana. Iya, iya. Jadi makkuro kasina. Iya. Iya, jadi Indo. Iya, Indo. Jadi engkaki naseng siruntuk iye de essoe ku laleng acarana Mappadendang, Mappadendang, Elo-kelo Daerah. Iya, engkaki naseng silongengngi matu saudagar lettu tette 1 ko de saba. Iye. Iya, mamuare de magaga halangan. Jadi, maga, Indo? Iya, wettu naseng makkukkuangnge 23 menit di salana tette 11. Iya, iya, untuk sininna saudagare merengkalingae melalui channel YouTube-na Iga Radio, sibawa naseng ku Indonesia Streaming. Iya. Selamat manenni marengkalinga, selamat toni manontong. Nah, kalau ki mite bajunna Indo Kallong si makkukkuangnge, taitani, makkeda mabbaju aga si Indo Kallong garo? Iya, yammaro ka. Napake minggu pemeng. Iya, minggu lalu. Pada-pada ta warnana baju ta, Indo? Pada-pada, cella-cella sih. Cella-cella sih. Iya, iya. Matoko mane rekeng, matoani rekeng tu, Indo. Lo maniki pake ro macora-cora. Deng macora ni asengnge. Iya, deng macora. Iya. Ih, kebetulan pada toni ya untuk Sumpah Pemuda, Indo. Iya, iya, magiro. Merah-merah tuh. Oh, merah-merah di. Heeh. Itani logona cella-cella tu. Oh, makku garo do. Supaya berani ki rekeng. Iya, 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 iya. Engka tu naseng tau ero makkeda bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Iya. Jadi mari kita bersatu untuk membangun Indonesia, supaya lebih maju lagi ke depannya. Oh iya, makkero tadi. Makkero do. Apa na ye, kallolo-kallolo ya merupakan sumber kreatif na narekeng de, Indo. Pokokna bibit-bibit na narekeng de. Bibit-bibit. Anu na nakko, ako seumpama rekeng aggatti rekeng de taneng-taneng, agina nakko alena narekeng bibitna. Iya. Narekeng bibitna. Ako Indo Kallong narekeng ero balaona. Ya, alena tosi manre. Iya, iya, tosi kasi manre aga. Aga lo pa anu, aga tu lo pa racung. Lo pa kasi racung ko Indo Kallong kasi Indo. Gatti kasi balaona kasi Indo Kallong. Iya, contoh mi aro, contoh mi. Contoh mi, iya, iya, iya. Tapi de mereka ko tongeng ma. Kasi jalalo, ha. Elo toki tu kasi madeceng-decengnge. Oh, iya. Iya, apa na engka tu pura wangkalinga to biasa, Indo. Agaro, Indo. Nakko engka ge alena macca mappangaja. Nainappa alena to made napogau i pappada ge lilingnge. Iya. Maragaro lilingnge. Tai sama gero lilingnge. Liling, iya. Appona rekeng ero pajennangengnge to. Iya, nakko tai rodo lilingnge alena mato rekeng patakkaki to megae. Nainappa alena to macappo. Jadi nakko macami rekeng mappengaja, mappengaja. Nainappa alena to marekeng de napogau i, iya, pappadani rekeng naseng ero lilingnge, rugi mi, rugi. Rugi mi de, rugi, rugi. Pada seddi ko wattu ta menceramah itu. Mapala mupa. Mapala mupa, mapala mupa. Agaro, kalaki. Kalaki, aja muattaneng-taneng narekko de natuo. Aja muadduta narekko de naritangke. Aja muakkiri narekko de nalettu. Aja muabbere narekko de natarimai. Iya. Ero bettuanna engka to, wangkalinga mi acara mai, Dindo. Agaro bettuanna. Ipalettukeng rekeng saudagar e to. Jari ero do bettuanna rekeng ero do. Aja muattaneng-taneng rekeng, nakko de'pa natuo, nakko nagatti rekeng ri naompori rekeng ri atitta to, Indo, pasti makkedaki poa. Nakko yangkalinga rekeng iya dada-dada to mate samanna naisseng kedaga to memang to mangolo to. Iya. Iya, nakko aja ge muattaneng-taneng narekko de natuo, samanna naisseng na de'pa nakejadiang, Indo. Oh, ero naseng anak-anak kalloloe makkukkuangnge, anak-anak ri monrie, nanapedangngi to matoe ko nakko yangkalinga iya dadana to matoe samanna naisseng kedaga to memang to mangolo to. De namakkoro akkattana, Indo. Maraga. Nah, nakko makkeda koro do aja muattaneng-taneng narekko de natuo, bettuanna sininna ero jama-jamangnge aja naijama assaleng ri jamanami. Oh. Iya, agi-agi jama assalengngi jamanami, assalengngi pogau'nami, assaleng tepunami. Iya, yang penting purai naseng. Yang penting purai. Apa na idi tu itu, Indo, idi rupa tauwe lasa loppo, nakko nabolaiki lasa assaleng, makkoro assaleng ri majamanami, assaleng ri pogau'nami. Oh, makkoro di. Wah, aku sedih. Masa gaya. Iya. Pokokna makkoro do. Jadi, de'na matu nasilolongeng diasengnge jama-jamang, akko, aga Indo, nakko ijama-jama assalennami, nakko isellengi pogau'nami rekeng to, jadi wedding tu matu sisala rekeng ero do resota messu e, sibawa naseng ero do wassele nengka matu ipapole. Makkoro do. Iya, ero bettuan ero do, sini ero do jama-jamangnge, aja ni jama sellengi jamanami. Aja mattaneng-taneng narekko de natuo, makkoro bettuanna. Oh, makkoro jadi. Iya. Oke nih, Indo. Iya, Indo. Iya. Ya. Masiri kasih. Iya. Oke nih, jadi ko makkitu, makanja ni kapan nako, ai, putare kapan jolo siddi elo, Dindo. Elong aga naro, Indo? Elong. Degaga lagunna Sumpah Pemuda, Indo? Masempo. Iya, masempo elonna itu, masempo elonna. Elong-elong ogi na jolo di. Ya, aga naro, Indo, elongnge? HP-ku ga? Oh iya, HP-ku. Oh iya, nako elong ero do Sumpah Pemuda, Indo, elong Indonesiana. Iya, pastina makkeda tu, "Bangun pemuda-pemudi Indonesia." Tapi de'pa gaga bahasa Ogi, iya. Oto'no kallolo anak dara untuk Indonesia. Iya, makkoro do. Oh, ya. Idi napa le matu bettuangi? Iya, iya, apa matu gedi? Coba-cobai. Iya, jadi ko makindo, tari, anu ni jolo, palabani jolo seddi lokko ede pole Dian Ekawati. Makkeda? Mappadendang. Pada mata acara makkokkoangnge mappadendang. Mappadendang elo-kelo daerah to. Ya, jadi ko makkitu, salama ni. Marengkalinga. kah, Bang? Kan malam minggu ini, Bang. Dandan nih, Bang. Bibir udah dimerah-merahi, Abang sehat kembali. Sepeda, adek, abang datang nih. Ayo kita jalan-jalan. Astaga naga, udah di sini aja, Bang. Udah sembuh kau, Bang? Udah dong, Dek. Berkat Bio Seven nih. Bio Seven memang paten kali, Dek. Seperti cinta abang. Ah, bisa aja kau, Bang. Tunggu apa lagi? Biar paten, Bio Seven dong jamu tetesnya. Kaya akan unsur herbal alami Nusantara. Dan sudah terdaftar di BPOM, jadi aman. Dapatkan Bio Seven di radio kesayangan Anda ini atau ke gerai sehat, apotik, dan toko obat terdekat di kota Anda. Untuk info dan konsultasi, Anda dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812 2323 5544. 0812 2323 5544. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Bio Seven double formula, double khasiatnya. Berikut cerita mereka yang telah sembuh berkat Bio Seven. Nah, sekarang ini saya sudah bersama dengan Bapak Ibrahim, sumber inspirasi sehat kita kali ini. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Iya, gimana kabarnya? Alhamdulillah baik, Pak. Iya, Bapak ini kan sudah merasakan khasiat dari Bio Seven, Pak, ya? Alhamdulillah, ya. Kalau boleh tahu, Pak, keluhan sebelum minum Bio Seven apa sebenarnya, Pak? Belum ada perubahan. Nah, sebagai wasilah kesehatan Bapak. Ya, kebetulan saya dengar Bio Seven di radio. Saya dengar-dengar, wah, ini kok Bio Seven ini sudah banyak yang disembuhkan. Saya coba-coba, ternyata alhamdulillah memang baru satu dua kali saya minum, anak saya yang pertama itu sudah sembuh. Kemudian saya yang terakhir, saya minum satu dua kali sudah ada perubahan. Tapi selama proses mulai minum sampai betul-betul sembuh itu berapa lama, Pak, minum Bio Seven-nya? Mungkin 4 hari itu sudah sembuh. Nah, bisa sampai 10 tetes. Kalau untuk saya, anak saya itu sekitar lima tetes. Gitu ya. Tapi kalau waktu kena penyakit ini, Bapak sudah memeriksakan kesehatan secara medis nggak? Sudah, sudah. Hasilnya, Pak? Hasilnya, dia cuma dikasih obat aja sama dokter. Tapi secara ini belum signifikan terlalu bilang sembuh atau tidak. Jadi saya coba-coba minum Bio Seven, alhamdulillah banyak perubahan. Akhirnya sampai sekarang, alhamdulillah. Ya, ini karena kan Bapak Ibrahim ini sudah merasakan khasiat dari Bio Seven. Mungkin Bapak punya pesan kepada pemirsa yang mungkin juga belum minum Bio Seven, Pak. Iya, bagi teman-teman atau sahabat-sahabat saya atau rekan-rekan saya, keluarga saya yang ada di luar sana, Bio Seven itu terbukti ampuh menghilangkan penyakit cacar saya sekeluarga. Dan saya harapkan Bio Seven ini bisa dipakai khususnya di Kabupaten Bone, bisa menyembuhkan masyarakat yang sedang sakit sekarang, bisa mencoba Bio Seven lah, karena memang sudah saya rasakan khasiatnya. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven double formula, double khasiatnya. Macukke 6 Iga Radio. Semangka nomor 95 Abu. Wettue makkukkuangnge 46 menne, isalena tette 11. Iye. Iya, sambil itajeng-tajengi wettunna loroe matu. Iya, makkukkuangnge live ki naseng ko channel YouTube-na Iga Radio Barru. Iye. Iya, jadi ero saudagar elo mannonton-nontong ya nonton ni naseng di. Makkukkuangnge nakko eloki naseng mallau elong melalui komentar, nulle tomma ku kolom komen e korodo engka tu makkeda tulis sesuatu ya, tau ke ni korodo makkeda, "Indo Kalo cantikna bela." Makasih. Ya, iya. Elo ipuji di. Makkuha. Walaupun usogo-sogo pi matu kasi. Iya, iya, jadi contohna makkoro, maka eloka mallo elonna, yang penting tennia ellonna Indo Kallong. Apa nakko tale ellonna Indo Kallong, wadada. De' ni tu gaga ellonna. De' ni gaga. De' ni gaga ellong maggere tellunna Indo Kallong. Eloka naseng mallau elong, contohna elonna Ansar S, siede juduluna. Atau elonna Ancela Ricci. Iya. Atau ga naseng Indo Kallong, Indo Kallong, Indo Cenning. Atau naseng Indo Cenning, yede naseng elongnge, eloka parengngi ya hede, ya hede, ke naseng ku hede, anggota-anggota ku hede. Makkorodo contohna. Iya, jekama, igana misi keda massajiki ka tu mai. Iya. Ya, runtu siki sajing. Iya. Oke ni, jadi ko makkitu Indo. Iya, Indo. Makanja ni kapa ko itarima ni patete telepongnge. Engka na ka Indo. Engka ita he. Oh, takka ni pale. Halo. Akkai. Akka ni. Tatarima. Warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabantuki parakai di sinunna watakkale akko irinung. Akko irinummui di secara teratur. Iya. Awi, de cakkana seddi sadda itu. Ha, iga tau ye di Indo? Macakka ga? Macakka. Apa essoi? Oh iya. Kalau wenni mi, matu. Beda ga ko wenni mi? Beda, Pak, mati lampu. Oh iya ga. Ih, de apa ma? De apa ma? Magami, Pak. Watole. Oh, Watole. Oh, beda ka Waggangka sibawa Watole, Indo. Iya, sikampong maneng mi kapang ya. Oh, sikampong maneng mi di. Iya. Asellengeng ka matu aga kecunde di. Oh, iya. Iya, iya, tana seddi de witero. Selleng pe matu. Iya, ko siruntu muki. Ko siruntu. De tu nengka? Ai, tega ngare tu loka. Iya. Iya. Makare batu mai, Do. Alhamdulillah, makanja-kanja mua. Akko idi ha, Watole. Pappada mua tengkalingai. Makanja-kanja tau madi. Iya. Tega ki makkukkuangnge? Kakakku sikolae. Oh, kakakku sikolae. Iya, massikola ka. Ah, masih. Oh, esso Kamisi di. Kelas siaga ni ro, kelas siaga ni? Nappa ka kelas 7. Kelas 7, SMP ni tu. Matanre-tanre ni tu. Apa Indo Kallong tetep mi kasi mompo ku kelas 1. De na kenenre. Iya, napoji ka ge guru e koroma, jadi naponro-onro ka kasi. Oh, napoji. Iya, napoji ka. Iya. Aike, mesa de na meta sikelasi ka matu appoku agar. Iya, Waggangka. Iya, elong. Elonna Sengceng. Elong, elong monrie makanja makkukkuangnge, elong ri monrie. Iya, agaro Indo makanja. Hah? Elong aga Indo makanja? Anu iya makkukkuangnge seddi upoji si elonna. Agaro Indo. Tea na massenga si. Ai, de maelo apa de maga kasi. Iya, iya. Iya. Ah, laingnge na pale, Sandiceng. Laingnge na, katanya, jana Sandiceng. Pasti di Sandiceng mani matteru. Oh, ini tu mabbicara. Makkeda Sandiceng? Mabbicara dua rakaat ki seddi bela. Ha. Oh, apa? Napa metto na labe dua rakaat subuh? Iya. Ah, Sandiceng. Anu, aga ha elonna? Elonna, no, Indo, elonna Armandian Rusanda. Oh, Armandian Rusanda. Aga juduluna ro? Ah. Buru taccede-cede kapang ro aga, buru tabbere-bere. Buru tabbere-bere. Buru tajjere-jere. Engka tu buru, iya, iya, engka, engka. Iga melongnge ro buru taccede-cede. Buru taccede-cede. Iya. Iga ngare. Buru taccede-cede, yamma kapang ro? Aku Armandian Rusanda, buru tabbere-bere. Ah, iga pale melangi anu buru taccede-cede. Hah? Arman tomma. Jalo ge witai, kada iga melongi rodo. Agana, buru, buru taccede-cede. Taccede-cede. Iya, anu melongi ku e. Iga tau Indo? Ro Indo tarenga buru tacedde-cedde. Akko watole melong i, anu, buru tabbebbe-bebbe. Ategena Armandian Rusanda? Anu na Indo, yanaro buru tacedde-cedde. Oh, buru tacedde-cedde di Sardi Uwo. Iya. Oh, iya, iya. Oke ni. Igena lo taringero buru tacedde-cedde. Ware mana ni lo ku Saudagare. Oh, iya, mana na? Mangka buru tacedde-cedde baranna. Iya, iya, aja lalo hakasi. Yang penting tanda mati na buru tacedde. Oh iya, aja lalo hakasi. Ko ati mua. Iya. Iya. De na tu nulle ilele. Iya, iya, mana-manana Indo, de Iya, iya, mana-manana di, de gaga pasilaingang. Oke ni. Selleng dari ku mana lo ku Saudagare. Oke, oke. Selleng to paima lo ke ku idi. Iya. Lo ku Indo Kallo to. Iya, sellekku to untuk idi. Iya. Selleng mana ka matu ku Saudagare di. Iya, matu pi lokka manengi bolana ta seddi-seddi. Jana weko makkero, Pak. Loka toki massiara. Aja na bale, iya. Iya. Kasih ongkos itu kota Padareng. Oke ni bale di. Iya, iya. Terima kasih banyak, Indo. Oke. Iya. Padareng ulokke tongengi hatta seddi-seddi bolana Saudagare. Tu, kaki bolana Pak Abbas, Indo. Heeh, naku Padareng rodo lolong, pada bottiku rekeng. Iya. Mesa tattellu patendaku. De wissengi seddinya. De tisseng aleta. Iya, de wisseng kasi aleku. Saudagare mani rekeng missengi. Iya, jadi untuk sininna saudagare tapodo, engka tena seteta marengkalinga, apa runtuk manengi nasa selleng uddani. Iya. Pole ku Wa Tolle. Wa Tolle. Iya, selleng uddani gae, pa metta matoni kasi de narewa loka ku Edeng do. Ku kasi kampongnge. Siaga ni tau ni rodi. Siaga ni. Kana kapa 2 taung di wagangka. 2 taung ni. Kani kapa 2 taung ro. Iya. Muare nasa genne tellu matu ko rewe i. Amin, amin. Amin. Iya. Oke ni. Iya, jadi ko makkitu, Indo. Iya, Indo. Putarani kapa jolo di elonna wagangka ko ede, Wa Tolle le. Makkeda buru tacedde-cedde untuk sininna saudagare matu. Iya, salama manenni matu marengkalinga di sambil itajetta-jetto nase komen-komen. Wettu loroi. Oh iya, wettu loroi, pala bettui matu Indo. Iya. Iya, siba komen-komen na saudagar. Jadi ko makkitu, salama manenni marengkalinga. didampingi orang tersayang itu sulit dilukiskan. Pilu pun seolah bukan kata yang cukup. Menyesali dalam keterlambatan juga percuma saat semua sudah tiada. Siapa sangka, saat batuk kupikir minum air hangat saja sudah cukup. Saat demam, dikompres juga bisa hilang. Ternyata aku salah. Kesehatan bukanlah perkara mudah. Perlahan dalam diam ia menggerogoti tubuh orang yang paling aku sayang. Harusnya aku terus menjaga kesehatan mereka, mendampingi pola hidup dengan makanan sehat dan jamu herbal. Penyakit sungguh tak pandang bulu. Ia bisa bersarang di mana saja. Andai aku sadar sejak lama bahwa kesehatan itu jauh lebih istimewa untuk dijaga. Mungkin malam ini aku masih bisa menyaksikan bulan purnama bersama ayah dan bunda. Karena kesehatan adalah harta yang sangat berharga, maka peliharalah. Jagalah kesehatan sedini mungkin dengan menjaga pola makan. Dapatkan jamu tetes Bio 7 di gerai sehat, apotek, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi di nomor 0812 2323 5544, di 0812 2323 5544. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, saat ini kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio 7, yaitu Bapak Haji Yusuf Udu yang beralamat di Desa Tamarupa, Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mungkin kita ceritakan keluhanta sebelum mengkonsumsi Bio 7? Permasalahan saya, Pak, saya kena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang, pasang kateter sampai dua kali ke RS Pangkep, sudah mau dioperasi. Alhamdulillah, berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakitta memang selain prostat? Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. Setiap pulang kerja, mamanya malah setengah mati untuk memijat. Nah, setelah saya menggunakan yang namanya Bio 7 ini, alhamdulillah, keluhan yang ada pada diri saya sudah semua pulih kembali. Berapa botol sudah dikonsumsi? Waktu saya kena prostat itu kena empat botol menjalan lima. Tapi saya konsumsi terus sampai sekarang ini sudah lebih 30 botol. Sudah lebih 30 botol. Iya, itu menyambung, jangan sampai apa keluhan di diri saya itu istilahnya kembali lagi. Alhamdulillah tidak ada lagi kembali-kembali. Tapi sekarang bagaimana perasaanta? Perasaan alhamdulillah sehat. Kalau tidak ada reaksi Bio 7 di diri itu, sudah tentu kami kan tidak menyambung lagi kembali. Karena khasiat Bio 7 yang saya konsumsi ini sangat-sangat kami merasakan. Berapa tetes sekarang diminum? Setelah saya prostat dan keluhan-keluhan diri saya waktu itu, pertamanya kami 15 tetes, satu gelas air, tiga kali sehari. Nah, setelah sembuh prostat saya, kami gunakan hanya dua kali sehari, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio 7. Kepada keluarga atau handai tolang, apabila ada keluhan dalam Bapak Yusuf kesehatannya. Ya, terima kasih atas waktunya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio 7 dengan menghubungi call center di 0812 2323 55. Selalu ada kelompok yang lemah, baik secara ekonomi ataupun secara hukum. Mereka perlu mendapat bantuan dan perlindungan dari kelompok yang lebih kuat. Perlakuan yang tidak bijaksana terhadap kaum yang lemah dapat dipandang sebagai kezaliman, seperti menggusur tempat tinggal mereka dengan paksa, tidak memberikan keadilan terhadap mereka, baik keadilan hukum maupun keadilan ekonomi. Karena itu, dalam kitab Nahjul Balaghah, Ali bin Abi Thalib berkata, "Seburuk-buruk makanan adalah makanan haram, dan sekeji-keji kezaliman adalah yang tertuju pada kaum lemah." Bahkan, dalam riwayat At-Tayalisi, Rasulullah bersabda, "Doanya orang-orang yang teraniaya dikabulkan oleh Allah." Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Luwes bergaul adalah suatu sikap yang baik untuk dilakukan. Keluwesan seseorang dalam menghadapi berbagai watak manusia sering menjadi salah satu tolok ukur kemampuannya bersosialisasi. Namun, sikap luwes dalam bergaul tentu tak boleh membuat kita larut ke dalam lingkungan. Apalagi bila kondisi lingkungannya berpotensi untuk membuat seseorang berselingkuh dari perintah Sang Pencipta. Sebab keluwesan yang positif secara implisit juga mengandung pesan untuk teguh dalam prinsip-prinsip. Keluasan yang berlebihan dalam bergaul mungkin saja dapat mengundang akibat negatif yang bisa menimpa kita di kemudian hari. Dalam hadis riwayat Ibnu Asakir, Rasulullah bersabda, "Jauhilah teman yang buruk, karena sesungguhnya engkau akan diidentikan dengannya." Tamaki. Apa toni, Pak Mike? Iya, Indo. Iya, Indo. Tenri sedding ya, Pak. Maga ko semangat ladde ki sedding. Iya, kaki sina serewa pai maddi. Iya, Indo. Iya, tentu natu ko acara namu pa mappadendang elo-kelo daerah. Labani naseng onna ku hede dua elong. Elonna naseng onna buru taccedde-cedde. Nalao onna Wa Tolle, engka ku Nunukan, Kalimantan Timur. Iya. Makkeda, iga na melong iro, Indo? Buru taccedde-cedde. Oh, iya, igaro na? Sanro agaro. Manaka sanro? Iya. Engka metto sedding anunna, onna. Sanro-sanrona. Iya. Yang penting tania Wa Sanro. Tania, tania Wa Sanro. Tania Wa Sanro. Iya. Iga pasti senna he. Oh, wissenni. Iga, Indo? Sardi Uwo, Sardi Uwo. Oh, Sadri. Iya, Sardi Uwo. Sardi Uwo. Iya, tania tawa sanro. Sardi Uwo, buru taccedde-cedde. Iya, iya. Makanja sedding engkalinga elonna di. Iya, Indo, makanja. Tapi wissengnge Indo Kallong lirikna mi onna cedde kasi. Agaro de, Indo. Oh, lupa ini. He, langsung eloki melongi cedde. Elonna. Iya. Matu pi de. Arengi matu saudagare. Samanna matteppu-teppu ki. Iya. Nappa ero do labbe toni onna elonna, melo niage tette niola di, Indo. Lo niage tette mui kasi iola. Iya. Akko iya metto rekeng laletta to, Indo. Harus parekeng ero do ijalani wi. Oh, ijalani di. Iya. Iya, akko onna ero do elonna anu, Indo, melo niage tette iola. Pura mau elo biasa. Oh, maraga ro elonna. Loki mangkalinga ki makkelong. Heeh, cedde'na. Iya. Jekka mapada elong, ero do elonna anu na taccelli seddi saddae. Mangitu mari laleng mupaddarai atiku, temmappesabbi tasalaika. Makkero. Weh. Duet sebenarnya duet. Oh. Nappa makkedani oranewe, makkunraie. Oranewe ga? De'pa nasau peddiku anri, witana cicci passio'mu. Cappu pakkuragana, suroki lao madduta, padai pappoji, ku mappoji. De ulle male, de ulle ma. Matanre lanre. Matanre, matanre dana dana. Kurangi paling anunna. De ulle, mama ku mettoi ro. Oh, ku mettoi di. Iya. Baca bawang ni kapa di, pada pappoji ke ko mappoji ki. Iya, tak bettuan toni ndo, apa de seddi mengerti lanre. Akko ipoji, akkedaki, makkoro bettuanna. Oh. Pada pappoji ko mappoji ki, nasengnge selfie. Kalau madduta aga? Madduta? Lo, nalokke bolana. Oh, nalokke. Iya. Nalokke bolana rekeng. Iya. Aja mu adduta narekko de mu ritangke. Makkoro. Kamaseng. Tenaki mengerti. Iya. Oke ni, Indo. Iya, Indo. Iya, onna pastina saudagere ro marengkalingae, purana onna ipalabeki azan, Indo. Iya. Engka onna koro ceramah pendek, makkeda bergaul. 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 Pastina nako, Indo. Iya, nako Indo. Mai, magesna. Bergaul. Nako lo bicara ki tentang bergaul, bergaul apa kede, pastina identik rekeng sibawa anggotata to. Iya. Anggotata. Jadi engka pura biasa uwangkalinga, Indo. Makkeda? Nako, ero nako, aga nasenna? Jumlah. Aga ro bahasa Ogi'na jumlah? Disengi? Jumlah. Iya. Jumlah na bahasa Ogi. Jumlah. Bahasa Indonesia nih, Pak, di. Jumlah teman yang kamu miliki mungkin terlihat banyak ketika kamu menghitungnya. Akan tetapi itu akan menjadi sedikit ketika kamu sedang dalam situasi sulit. Iya, paling seddi mani monro, Indo. Iya, iya, atau de' gaga, Indo. Nappa engka to tu kata-katana, Indo, pasti napura to nangkalinga, Indo, cenning ede. Aga ro de, Indo? Iya tu tauwe, manusia yang paling lemah itu adalah orang yang tidak mampu mencari teman. Namun yang kampa naseng lebih lemah pa, Indo. Agaro, Indo? Maega rekeng anggotana, tapi nasia-siakan i. Iya. Makkurodo. Iya, tapi nakko makkokkoangnge, Indo, he? Nakko irite makkokkoangnge di? Iya. Jawab ni jolo patete telepongnge, pangketa patete telepongnge. Oh, iya, lari ame matu, tarima jolo. Halo. Halo. Iya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabantuki parakai adisingenna watakkale. Iya, nabantuki parakai adisingenna watakkale. Pak Tawakal di? Iya. Pak Tawakal ku Flyover Kesi e. Iya. Marengkalingaki makkokkoangnge melalui streaming? Iya. Oh, iya, iya. De' mana lambat di? Biasanya tu lambat. Yole sedding anu. Oh. Mabulu sedding. Oh, iya, iya. HP, iya. Makku metoi. Iya. Iya, iya. Salama ni marengkalinga pale di Pak Tawakal. Iya. Iya, Pak Tawakal, sibuk-sibuk i kapang makkokkoangnge tau he? Iya, sementara engka ro ceddi jama-jama. Oh, iya, iya, iya. Oke ni, salama ni bersibuk-sibuk pale. Iya, jaka pale lo toki mallella welo tu mai. Ya, idi na reng mani pilih itu mahane. Oh, iya. Iloki elong mo. Jumpa-jumpa yang mana-mana tanpa terkecuali yang monitor melalui streaming. Oh, iya, iya, iya. Oke, yang mana-mana. Terima kasih banyak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selain naseng melalui streaming Pak Tawakal, iya, nulle toki naseng menonton di ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Iya. Jadi, aga senna? Nako elo toki naseng makkomen-komen Pak Tawakal, lokani ko channel YouTube na di. Iya, Iga Radio Barru. Iya, iya, iya. Oke, jadi lanjut kapang ona ero do, Indo. Tentang bergaul, Indo. Tentang serekeng nakko sianggota ki rekeng to, Indo. Iya, engka naseng kata-katana nakko ero do manusia yang paling lemah itu adalah manusia yang tidak mencari teman. Tapi kampa lebih mariawana rekeng. Aga ro, Indo? Kampa rekeng lebih lemah, narekko mega anggotana tapi nasia-siakan ni. Iya, jadi engka matu tu rekeng tau, Indo, nakko sianggotai, cedde geccona, sibombe'na ni. Iya. Pada seddi ceramah, Indo. Iya. Maraga ro, Indo, ceramah, Indo. Oh, iya, beda ni, beda ni. Tania na ceramahku, ye. Oh, sesuai pengalaman. Iya, ero kan jana ko mega pengalaman, gitu, bagi to. Iya. Iya, na direkeng i-share ko saudagar, nako, weh, de, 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 de. Nappa ko ya sianggota na, manu makku marompa makku. Tongeng itu, Indo. Iya, iya. Lanre rompa na maga ni ya, Indo, mattattaun ni. Iya, kende, ma peddi pi seddi rekeng, Indo. Iya, malio peddina ya, Indo. Mattattaun ni ro. Iya. Jadi, de' toro nulle iyanu, iyanu tu, Indo, isalahkan ni rekeng. Iya. Nasaba pastinna nulle, aga senna, aga ro, Indo? Aga. Nulle makku metoni rekeng ro lalenna. De' metona rekeng de' iyanu rekeng to, de' metona rekeng isi kontak ya. Wah, de' metona rekeng isi kontak. Nako bahasa Indonesia na de' narekeng isi frekuensi. Iya, pastinna manu metoi, bertabrakan metoi rekeng. Iya, Indo. Jadi nako daripada rekeng sibawa ki na massasa tuttu ki, iya, lebbireng ya, jaga jarak, jaga jarak. Anu metoni rekeng jarak-jarakna to, ya cari aman ni rekeng. Iya, ya, apa idi daripada Indo, cinta damai ki. Iya, makkotonga, makkotonga. Jadi, engka to tu biasa, Indo, aga ro do, pura wangkalinga, nakko engka rekeng tau, nattungke rekeng ero do, pettu rekeng ero do, tali silaturahmi, Indo. Iya. Nulle kapang bettuanna tali assisompu-sompungenna kapang ro di. Nattungke rekeng pettu ero do, ero do nakko nalimbani rekeng tellungngesso, dosa na tu naruntu. Iya. Iya, pasti na naisseng ero do saudagar marengkalinga. Iya. Pak maitani ya bicarae. Iya, maitani, maitani. Jadi, nakko pura toni, nakko misalna rekeng, Indo. Iya, Indo. Makkutana jolo ku idi, he. Nakko misalna rekeng, yang ngakui ni rekeng makkeda idi salah, nappa rekeng pura toni maddampeng-dampeng rekeng to. Iya. Na de'ni lo rekeng ede tauwe maddampengiki, magani ero do? De'na ro wisseng, Puangnge mane-mane. Iya, Puangnge mane-mane apa? Iya. De' tau le nilai to, iya, iya. Makkeda madosa mumpi ka atau magai, apa taniaki idi Puang. Ayo, oh, makkuga. Iya, yang penting kan purani rekeng maddampeng-dampeng to. Iya. Jadi pole ku mani rekeng alena makkeda, Elo mupiga manu, elo mupiga sianggota, elo mupiga, maga sennaro, apa na kan Indo? Nako, ya, makkura contoh. Ya, mawatanna to sedding Indo, apa kalau salah paham makkuro do di. Iya, iya. Iga taseng idi tu. Jadi sengira iga waseng. Curhat dia. Iya. Curhat. Iya, curhat di saudagar. Curhat di saudagar. Iya, iya, iya. Apalagi to, apalagi ko maittani masselong, pasti risenni selut belutna to. Oh, selut belutna. Belut aga tu mero malengo e. Iya, mero malengo e. Selut belutna, makkeda. Iya. Makkuro anggotae kalau ja'na iparilali, agar senang. Iparilaleng atiwi. Apalagi ko mabbong ami. Iya, makkuro di. Iya, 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 iya. Oke nih, jadi makkumaniro bawa kasi, nako makkumettoniro, ya, makkuniro. Iya, aga Indo. Nulle ro do engka ro, engka pole baru Indo. Oh, makkuga. Mati satu tumbuh seribu di. Oh, iya, iya, iya. Nulle makkuro do Indo. Pada tom tu rekeng Indo. Nako misalna, ero do engka pura ubaca Indo. Ero do makkeda, allupai, angngerangi duae, muallupai to duae. Aga bettuanna ro, muallupai naseng ero do pappeja'mu, pappeja'na to laingnge ri iko, na muallupai toi, muallupai pappedecemmu. Muallupai pappedecemmu ri tau laingnge. Kampa seddi sambunganna tapi uallupai, makkuro. Oh, iya. Iya, jadi nako, misalna tu Indo, nako tau sibacci-bacci rekeng to, nako seddi mi rekeng kesalahan, seddi mi rekeng pappeja, biasanna tu do nallupaini rekeng ero sisebbunna pappedecenna. Oh, iya. Nallupaini rekeng ero do 1000 kebaikanna gara-gara satu kesalahan. Iya, jadi de neddingi makkuro do Indo, apana makkeda naseng kuro do, aga makkeda kuro do kurangi. Wah. Iya, iya, iya. Memaafkan itu lebih dekat dari takwa. Jadi, nako purani rekeng maddampeng-dampeng ya, addampeng toni kasi. Iya. Bih, pada ni sedih. Iya, motivator anu e. Iya. Tapi saudagar mani kapang matu menilai di. Iya. Pak, ya, de sedih mengerti aku pau. Aku toni ro. De sedih sengiga ya anu. Iya, oke ni, jadi ko makitu papputaranni jolo kede elonge di Indo. Lagu andalata yolo Indo e. Iyaro elonna. Tea masenge. Masenge, masenge, tea masengi. Tea masengi. Iya, elokna jolo anu seddi lo, anu e. Aga Indo? Magasenna. Elo takalinga? Iya, matengngaki pole. Oh, matengngaki si pole. Iya. Tania engkaki pole. Ai, tania, Pak Loka si memang. Iya. Ede elonge were maneng sininna saudagare, aero matengnge maneng pole. Na akalampa mani rekenna pole ito. Semoga magatti maneng pole. Aganna? Aganna. Aganna taunna. Oh, taunna ero ditajengnge. Oh, iya, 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 iya. Jadi sebelum iputara elonge, ibaca-baca jolo komenna kuede. Oh, engka ga Indo? Iya, kena sekuede Humaidi Edi. Makkeda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Iya, watol. Puah, wattolle siga pale, waseng haiga. Bosang. Iya. Iya, wattolle pole Nunukan. Indo, Indo. Iye. Selesai semaneng Indo, Indo. Pole ku staf SMP Negeri 1 Nunukan. Iya. Terutama dari Ibu Kepala Sekolah nonton bareng di ruang guru Indo, Indo. Wih, nonton bareng. Nonton bareng, nobar ini makkukuangnge. Nacau pelenna Ikatan Cinta. Wih, lebih pia tuh. Iya rekeng mantaji Amanda Manopona. Idi narekeng Anda Malolona. Elsana ya, mai remaja sipae. Oh, iya ga? Ini naisseng kedai igar tu me. Wis magalau kali Indo. Oh, iya ga. Apalagi emak-emak ko nacerita nih. Wih, deh, deh, deh. Napala maneng naskana. Nattung ke matu hari ke ditira reke kuat dengeng Indo sambil makkikita utu makkeda magani tu mai anu. Yelsa. Yelsa. Magi nama ja sipa mekko Yelsa. Oh, iya, iya. Iga rasana Andini ka? De wissengngi. Nandini. India ya tu. India ya tu. Maneng kasi sambungi pellena Nandini. Apa Indo e? Bahaya. Laingi TV-na e, siaddambangi ko SCTV nanu. Antv. Antv. Gopi, gopi. Oke nih, jadi ko makkita Indo putarani jolo kede elonna matengngaki pole. Untuk sininna saudagarre, salama manenni di. Marengkalinga. Dan masih terhibur tentunya bersama Aling Musik. Janci pura laloe, laoki sompe cinampe. Namu onro metta, namu taro sara nyawa, namu taro sara nyawa. Sipunekku musalai, tuona makkasi-asi, engkaki rewe paimeng, kalampa pani tapolei. Aga gunamu sessareng, muitaka tudang botting, aja na iya murampe, mumatakena ri laingnge, aja na iya murampe, mumatakena ri laingnge. Janci pura laloe, laoki sompe cinampe. Namu onro metta, namu taro sara nyawa, namu taro sara nyawa. Sipunekku musalai, tuona makkasi-asi, engkaki rewe paimeng, kalampa pani tapolei. Aga gunamu sessareng, muitaka tudang botting, aja na iya murampe, mumatakena ri laingnge, aja na iya murampe, mumatakena ri laingnge. Janci pura laloe, laoki sompe cinampe. Namu onro metta, namu taro sara nyawa, namu taro sara nyawa. Inilah Bio 7. Gimana, Dok, kondisi kesehatan saya setelah mengkonsumsi Bio Seven? Baik, Pak, saya cek dulu. Pakai alat ya, Pak. Bentar. Wah, hasilnya memang mantap, Pak, setelah Anda mengkonsumsi Bio Seven. Berdasar alat ini masih 5, Pak. 50 tahun lagi masih layak hidup sehat. Alhamdulillah. Kalau saya, Dok? Baik, Pak, saya cek juga. Bapak ini juga minum Bio Seven? Tidak, Dok. Oh, gitu. Oke, saya cek pakai alat juga. Anda juga masih 5, Pak. Alhamdulillah. 5 apa, Dok? 5, 4, Aduh, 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 3, Dok. Aduh, aduh, 2, aduh, aduh, Dok. Aduh. 1. Sudah saatnya Anda minum Bio Seven. Jangan tunda lagi, karena bisa fatal akibatnya. Bio Seven mengandung rempah terbaik Nusantara yang baik untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Bio Seven. Double formula, double khasiatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat Bio Seven, masih di program Suara Pelanggan, dan kali ini kita sudah bersama dengan Bapak Adel yang juga sudah merasakan khasiat dari Bio Seven. Kita ingin tahu pengalaman beliau dalam mengonsumsi Bio Seven yang mudah-mudahan juga bisa menginspirasi sahabat yang lain, ya. Kita kenalan dulu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Adel, di? Iya, betul, betul. Iya. Umur ta berapa mi, Pak? Masuk 51. Alamat ta, Pak, di sini? Alamat AKE Desa Palawarukka. Bone, Pak, di? Bone. Kalau boleh tahu, Pak, apa keluhan ta dulu, Pak? Dulu saya pernah hipertensi. Lama kena hipertensi itu, Pak? Ada mungkin sekitar 6 bulanan itu. Itu penyakit ta sudah berobat ke mana misalnya itu, Pak? Pernah ke dokter, dokter praktek. Sisanya saya pakai herbal. Itu kalau praktek itu berapa lama ki di situ, Pak? Kalau praktek paling pada sekitar 3 bulanan. Ini, Pak, kita mau tahu sebenarnya Bapak kenapa pilih Bio Seven, Pak? Pertama saya dengar di radio, testimoni dari teman-teman yang lain kayaknya bagus, jadi saya coba. Itu kita rasakan perubahan itu di botol yang keberapa? Saya rasakan perubahan itu di botol yang ketiga. Apa kita rasakan? Yang pertama saya rasakan itu badan segar. Badan segar. Iya, itu yang pertama, segar. Kemudian tensinya juga gimana tensinya? Oh, tensinya pernah saya cek, sekarang sudah 130 per 90. Iya, dulunya berapa, Pak? Dulu pernah 190 per 100. Sudah botol yang keberapa ini kita minum? Masuk botol yang keenam. Oke, masih lanjut di, Pak? Masih, masih. Ya, mungkin ini kan Pak sudah merasakan khasiatnya. Mungkin, iya, ada juga yang mau kita sampaikan untuk yang lain yang belum merasakan khasiat Bio Seven, Pak. Mudah-mudahan teman-teman yang mendengarkan mungkin bisa coba Bio Seven. Ya, yang seperti saya rasakan. Ini, Pak, terima kasih banyak sudah berbagi pengalaman kepada sahabat kita yang lain, Pak, ya. Mudah-mudahan dengan pengalaman yang Bapak bagikan ini bisa bermanfaat untuk yang lainnya, di, Pak. Bah, insya Allah, mudah-mudahan, iya, kesehatan yang dirasakan. Nah, sahabat, demikian suara pelanggan kita bersama dengan Bapak Adel yang sudah merasakan perubahan setelah mengkonsumsi Bio Seven. Nah, untuk Anda, dapatkan Bio Seven di apotek-apotek yang terdekat atau hubungi call center Bio Seven untuk wilayah Kabupaten Bone di 082346219218. Indo. Iya, Indo. Rewe siki naseng di. Iya, tentunna ku mupi laleng acarana Mappadendang, Mappadendang Elok-elok Daerah. Wettu makkukuangnge ku studio 42 menne, isalena tette 12. Iya, acarana Mappadendang lettu matu tette 1 di, Indo. Jadi, Iya. Cedde manita wettu assiruntuketta ku laleng acara yede. Jadi labe toni onna siare patette telepon dua di. Iya. Engkani naseng onna Wagang, Wa Tole, sibawa Pak Tawakal ko Flavor Kosi e. Iya, tapodo kamu pinasa marengkalinga makkukuangnge di, Indo. Iya, Indo. Sibawa naseng makkukuangnge nonton barengngi ku Nunukan, terutama SMP Negeri 1 Nunukan di, Indo. Iya, Indo. Iya, selengka matu kutu mai Wagangka, iya, kepala sikolana di. Jekka manu lettu matu Indo Kalu kutudu. Amin, amin. Iya. Massikola. Ya, iya. De mana marigaga. Iya, to. Apa SD mumpi to? Iya, iya. Nulle magaro kasi ko mato mappakuni de na loki mattama SD. Awi. Mesti pamase-mase. Kamma koro kasi situju baju SD. Kamma. Kamma, wi kasi. Kamma. Tapi ero bajuku nulle kapa terus sama ni de. Terus sama ni kapa gamis mani, mataji gamis e. De na kasi nulle marro. De na nulle marro, we, de, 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 de. Marompa. Massepatu aga. Awe, maneka massandala Jepang. Iya. Oke ni, Indo. Iya, Indo. Iya, jadi palebbani kapa wettu lokka ko saudagar ready. Iya. Jaka makampa naseng lo maselleng-selleng. Majjumpa-jumpa atau elo mallau elong ugi, ya, tamani mai ke 081174482111. Iya, sementara ke dengkana pura upassadia elong, Indo, seddi elong. Elong aga ro, Indo? Laily Ansagita. Makkeda? Purana mellemu tea. Na, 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 na. Aga ro juduluna? Purana mellemu tea? Oh. Eri ta juduluna, jadi sekedar magaro elonna. Tania ga. Katopa seddi elong ogi, sapa Indo, tapi de sekedar aga juduluna. Magaro, Indo. Ero do. Maraga. Engkani bottingnge. Na, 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 na. Mappalo-palo kacoco. Ero do. Engka sedding elonna ero do. Katu elo ku kase-kase riolo e to. Kase-kase riolo, kase-kase bottingnge tau e to. Dewi sekedar aga juduluna. Kapang melongi. Iya, eloka, eloka. Engkani bottingnge. Na, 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 gero. Desangka kalinga ya, Indo. Mappalo-palo kacoco, ero. Usappa-usappa ku YouTube de gaga seddi. Ya, naro tau ki lirikna. Mappalo-palo kacoco. Coba na nulle mabbicara YouTube, nulle macawa-cawai katudu. Oke, iya, Indo. Nasaba denne gaga tapattette telepon, anu le makanjani kapan naku itu tu acarana Mappadenda, Indo. Iya, Indo. Iya, jadi untuk sininna saudara rodo pura like i channel YouTube-na Iga Radio Barru, terutama ya hede live streaming-e. Iya, manonton-nontongnge makkukuangnge. Terima kasih banyak maneng, mamuare tattambai dalleta. Amin. Sehat-sehat ki matteru. Amin. Sibawa nasa keluargata. Manennungeng. Nakatutuki baja-baja. Ai, marengkalinga atau yarega manonton matteru di, Indo. Iya, Indo. Oke ni, jadi ko makkitu, masih mani pale, Indo. Iya, Indo Kallong. Iya, Indo Cenning. Masih mapole parengkalinga tamaneng. Ibali bari selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.